Gusi asobwamo niko bono baikirana na kwanikyo kubwatira no kuya asenchira yogokinia omorembe obomo amo nobwanchani asogokonya ekanisa ige Catholic ya Matengero ase igatia barayi baikirana ngamono monchoria Kevin Arwasa amo no MCA we wodi ya basibo itangaro yomanyakairo na Thomas Obare asiba kwanira igati ya magendro ayo agendrete kwanikiwa asorogongorwa gusi aso MCA Thomas Obare nyarkobaga kuburi mugavana kwanikia onye kwanikia ngukiraniara amagendro gochia ase abamenyi bechinsemo ase county ya Kisii kagutukutirare siasa icyabere chikwane kwegatia ya monaba MCA asate birobono kitibwene tikogera emwe omugabana we county ya Kisii gutaikirania magendro gochiase abamenyi bonsi boigo umweshimiwa Kevin Arwasa nigo bwanera libageri ryo gosaba abamenyi be county ya Kisii kweneke bunango chabaramo kubwata na bune nchira yamo yogochia kweneke bune county ga ngogenderera sensemo ya magendro Kudare Rwanda mbwatesie no muzike Obare n'abarayi bonse barega tosuki motwe egento gekorokunga obomo no bwanchane no murende beka ngoko boke gaba bete tabate banga tawara no botino bwanchane omurende nayo ngiya mono eyo moiso abantu bakina kombolinga ngere gukyokuri omurembe no gwatekerugo obwanjani bwo gwatekerugo obomo bwo gwatekerugo basi bona iga birugo mbiyo abantu bagihaziro igobone ige ndota ke ndokore kyagera omurembe tugwati boundary wanjani bwo gwati boundary obomo bwo gwati boundary igonta ke tumu mbwatani tutare musiyengi matoko tabangana ki omurembe na roto ke taria aha mutuma ko ligira ki egeze ko ko abo ibona nde domo kore interview si pimita tongotela amagendera abo taisa bose bona amande baba so mati school raisa ibona nde ono lero kitake kwana mangana manyi itukolire mo kwana mangane kanisa rero to kubwatira na bakatunya agache bakatunya kodi Igorero igona chakaka to make sure nga to abekire a foundation stone ye kanise yega eri to ni agate akero embreko na kobaiga ntokira gutwara watu bosibona bantu le kanise gote kanse to ere kapisa tote ere to kura mangana ito abange na moto basali ni kairo to so ke to bende bosibona ngokore dega nje ekana achiro taras kana tiro kwanya omongina mama lazima tige salma taro waka lazima mutigira mase ni basi yo mtu mtaka lakini na yetini budget aiwataini na gasimu MCO weti budget weti budget ngai wakora kina yeti budget ni pare yeko nama ne gotananya kwa harusi pare ngokira Kaweka jiba sabe mata nyabu. Kaweka jiba se pare yete mata. Kaweka jiba se nyakitari ya kiumu. Nyakitari ya rusi. Ama nyakanyorangi literia nyo si piga ndiyo. Emwancho rata nchukira. Na kati ngumi. Ya. Ono na rabatanga sirenga mandi mwende kuchiro. Kumoko ndagari ulichipa sariti lakini nande nyorio monene ika. Itwe n'ababasi abantu bari mwagategura eritaje mubasi mwakirete ngirenda ko pandishiriyo ne mweta no barenje ko pandishiriyo abantu babitaka ta kore tera baita na ati no bari anda jasi bachi ngata ko chire tera bieta ko ngikoro tira to sikane kuna barayi bari baro ande na teli abantu bulira ekere gwacho kuno morai ogwe kanya kera mwana ndete yoga ogwe kanya washauria ayo lakini wana utegete motaka sokumiro bari kwanya kumotota kwanya kumotobanya kwanya kumuria digo wale mtu bari wetenere taje tisi county kina ya tomo sabele sai kimotera awali bana tegete la introduce lakini waromba liko kwa siasa mtu